къэплъэгъуат. Абы щӏидзащ. Тӏэкӏу дыкъыкӏэрыхуа си гугъэм абы. Ягъэ кӏынкъым, куэд кӏуакъым. Сыту сыхуейт сэ мыбы сеплъыну. Изо, уи тӏысыпӏэр тынш, тыншу ущыс? А? Тыншу ущыс, тӏысыпӏэр тынш. Сэри, нтӏэ, нтӏэ, фӏы дыдэ, псэу. Тэмэму зебгъэщӏ хъурэ? Нтӏэ, на, мис уи ӏэхэри тыншу теплъхьэ хуэди. Уи хуабжьу жьы зыщӏыпӏэкӏэ къехуэ мыбы. Къыпщӏихуӏэ? Дэнэ къикӏыр жьы? Зыри зыхэсщӏэкъым сэ. Е, уи тетӏысхьэпӏэр щабэ? Щабэщ тетӏысхьэпӏэри. Уи лъакъуэр щэ, уи лъакъуэр щӏэбгъэж хъурэ тэмэму? Тыншу, тыншу сукъуэдияуэ сыщысщ. Уэри щӏэгъэж. Е, кхъа нтӏэ, дызэгъэхъуажэ тӏысыпӏэкӏэ. Уэрэ сэри? Нтӏэ. Иджыпстуи? Къызжепӏэжын тӏанэ къэхъуар. Напэншэ.